Allin hamusqa kaychik watejmanta runamasiy, watejmanta noqanchik tinkunakunchik icharí sapa día ñawirinapaj Diospaj qhelqasqanta, niraj llojsisajtinchik wasinchikmanta llank'aj, niraj nimata ruwasaspa noqanchik kunan día mask'asun imatachus yachachiway munanchik Dios kawsayninchikpaj. Chaypajtaj devoción matutina nin kinsa cosasta qankuna allinta llank'anaykichej tiyan sonqoykichej ukhupi, allin cristianos jina kay pachapi kawsanaykichispaj. Chay kinsa yachaykunasqa tarikuspa kasan kay iska carta Corintiosman uj 12 chijllasqan nina jinata. Noqaykuj kusikuyniykoqa kay jina kashan nispa, sonqoyku ruwayku allinta Diosmanta jamuj ch'uwa sonqo kayman. Maychus kajta kawsayniykoqa manataj runaj yachayninman jinachu, astawanqa Diospa qhasi k'acha yanapayninman jina kasan. Allinta kawsakorqayku kay pacha runaswan astawanqa qankunawan. Maychus kasan kay kinsa yachaykunas nin primero, sonqo ch'uwata nispa. Noqanchej kapunawanchej tiyan uj sonqo ch'uwa munasqa khuyamasi. Ch'uwa sonqos jina kay pachapi noqanchej llank'anachej tiyan. Maychus nin conciencia limpia icharí cheqan runas kana tiyan, purajpi runamasinchejwan allinta llank'aspa. Si mana allinta llank'asun ruwasun runamasinchejta chayqa, mana chayqa gustanqachu Diosninchej Tatata, nitaj noqanchejtapis sonqonchej llimphuchu kanqa. Ch'uwa yaku jina kanan tiyan sapa día imatapis ruwaspa. Chantaqa niwanchej sonqo khuyakuywan. Arí, uj sonqo khuyakoyqa runa masinchejman jaywariy, kicharina makinchejta paykunaman yanapanapaj, mikhunawanchu, t'antawanchu, ujyaywanchu, tal vez qolqewanchu. Chaytaqa ama qonqanachu niwanchej kunan día apóstol Pablo. Chantapis kay yachay nillawanchejtaj uj sonqo maychus uj espíritu pampachaywan. Imaynatá Jesucristo pampacharqa tukuy juchasninchejta, noqanchispis mañana tiyan uj espirituta pampachayta, maychus runamasinchejta pampachana tiyan tukuy mana allin ruwasqanta noqanchejta, imaynatá Jesucristo ruwarqa. Ajina mana faltanawanchejchu tiyan chay kinsa yachaykunas allinta llank'anachejpaj kay pachapi munasqa khuyamasi. Si niraj kapusuyki kay kinsa chayqa, entonces mañakuy Diosmanta, Señor, qoway kunan día uj ch'uwa sonqota, chantapis uj sonqo khuyakuyta, perdonanaypaj, pampachanaypaj tukuy juchasta runa masiymanta, chantapis noqa kikinmanta. Ajina nispa amén nisunchej kunan día. K'ayakama.